Then you boleh tutup kamera lah sebab saya nak share screen. You tutup you punya kamera so that dia tak berat sangat. Kalau tak nanti you jadi berat. Okay. Now I'm going to share with you the scheme of work. Okay. Saya dah share juga dalam you punya keluar tak? Keluar tak? Scheme of work kan? Okay. So dalam Google Classroom tu, I've shared with you the scheme of work. This is HTF730, Food Quality Assurance and Control, Master Level, Credit 3, Contact hours 3 hours, 1 hour for class and 1 hour for online discussion. Okay, online discussion saya dulu I was being ambitious. I did it like every week. Okay, but I think dengan online lah pula semua, so kali ni saya akan ambil mungkin 5 kali discussion macam tu lah. Saya akan postkan topik 3 ke 5 kali topik-topik tertentu untuk kita discuss dalam tu ataupun you all discuss sesama you all. So I will bila saya buat any topic for class discussion, nanti you akan dapat notification through email. Okay, sebab you dah masuk dalam saya punya Google Classroom punya group tu kan. Okay, so this is for part 1. Okay, my name Cik Ma, Tambi Cik, that is my phone number and my landline number, okay, office number. Okay, so this course, okay, what is this course all about? For those, I'm sure that most of you, bukan most lah, I think all of you are from the food service industry or food service degree ataupun food related businesses, food related courses. So I'm sure these are, I mean the terms are familiar for you. The elements of the topic that we will cover is also not alien for you. So saya rasa macam insyaAllah kelas ni seronok lah, boleh discuss banyak lah. Dia sama level dia sama level. Last semester I was like ada cabaran tersendiri because as I said just now, I have my finance background. I have my students who doesn't appel from program appel. So ada perkara-perkara yang dia tak pernah dengar sebab cover yang kita cover dalam degree, so dia tak pernah dengar, so he has to do like a lot of work lah, background work lah untuk follow my course pula. Okay, but my course will emphasize on the food quality elements and the latest trends in the industry to assess food quality. Additionally, it will provide you with the ability to understand and analyze quality assessment of advanced food quality. We will cover quality standards such as total quality management, salah eja ni. Okay, and then we have hazard analysis critical control point, or we are all very popular with HACCP namanya. We will cover a little bit about halal and international organizations of standards such as ISO 12000, which ISO 22,000 I will not go into detail because we will cover one quality system, and kita akan discuss how other quality system is different, if it has any difference or if it has any similarities between each other. Tapi yang kita akan discuss secara detail adalah HACCP. Okay, and bila kita discuss mengenai HACCP, kita akan bandingkan ataupun in comparison with maybe GMP ataupun in comparison with halal. Okay, maksudnya we will discuss about, okay, halal will look at this perspective, HACCP will only cover on a different perspective. So I will not be going into like detail, okay, ini quality ni, tak, quality system saya tak go semua satu persatu, but we will discuss the similarity and the differences. Okay, course outcome, at the end of the course, we will able to identify the standard procedures for food quality assurance and control in food service industry, present in both writing and orally the procedures involved to optimize food quality in food service industry.
So when I said about presenting both writing and oral presentation, you will have your term paper and you will have to present your term paper, which term paper you have to do it in a written platform, write up, and then you have oral presentation, of course, and of course you have another project which is HACCP project, okay. And the third cost outcome is to analyze the important requirements for quality assurance in food service industry. Okay, this is my somewhat syllabus content. Okay, if you look at it, this is the first week. We will discuss about the definition of quality and quality control, assurance and management. Okay, concepts in quality. Okay, kita ini minggu pertama lah. So if you look at on the right, I have some reading list. Kalau buat masters tapi tak baca, then tak sampai level masters lah. Tak dapat dia punya feel macam student masters. Bila student masters, you are required to read on your own. Okay, and these are the things that I wanted you to read on your own, do some notes, ambil tahu what's going on in other places in the world, and selalunya saya akan update. Okay, saya akan update, tapi ini dah tak sempat update, so I think it's still valid because it is like 5 years ke belakang, so dia masih boleh berguna sebagai what do you call basic knowledge on the topic that we wanted to cover. Okay, contohnya macam minggu ni kita cover mengenai quality and quality, definition of quality, concepts in quality. So your reading list is about individual attitudes on food quality and safety, kan? Measuring subjective health for foods and other products, that is also measuring quality. And then there's a policy gaps and governance barriers to success for management regulatory systems, food safety and quality management regulatory systems. So just have a feel for to read every week, ikut yang tu. Saya takkan treat you macam student diploma, student degree, whereby saya bagi quiz, saya tanya baca ke tidak, tak, you baca yang paper-paper ni semua. Then after maybe for some people, dia after a while dia rasa alah doktor bukan tanya pun, doktor tak semak pun kita baca ke tidak. Ya, saya tak semak sebab I treat you like an adult student masters, so saya tak adalah nak baca ke tidak. Tak ada, tapi saya tahu bila you adalah orang yang baca semua yang saya bagi, it will transpire into your answers in your exam. Kalau exam you macam masih lagi level degree, then you tak bacalah yang saya bagi. Okay? Boleh faham? Faham. Okay. Sebab dia macam saya cakap seorang-seorang, dia kan bila kita mengajar online ni kan. Okay, kalau you nampak dekat ni, JAVS ni, this is textbook. Saya rasa saya bagi awak textbook yang Java ni kan. Yang penulis dia Jav, no? Yang Jav ni. Sekejap ya. Saya kalau tukar ni, cuba tengok dalam classroom tu, classroom awak. Dan saya share textbook tu. Siapa penulis ni? J. Andres Westphal. Nama dia Jav something kan? Kan? Okay. J. Andres. Nama dia something macam Mexican punya nama, Jav kan? Betul. Yep, okay. So then betul lah saya bagi, sebab saya ada a few e-book, saya takut saya salah share dengan awak. So ini adalah yang saya, bila saya tulis Javas ni, it is the textbook that I provided you. Okay, e-book tu. So you baca. Saya dah siap bagi dah page 1 hingga 5. Dulu saya tahu kadang ada lecturer dia bagi je buku, you kena beli buku ni tapi dia tak beritahu page mana you kena baca. This is by training. I dulu masa degree, lecturer dah bagi macam ni.
Dah bagi macam ni, bila nak baca textbook page berapa. So tak adalah macam you expect nak baca apa kan, ada textbook nak baca yang topik yang mana. So dah ada, you baca je lah page 1 hingga 5, saya rasa bearable lagi kan. 5 page saja, okay baca, right, okay. Kemudian untuk minggu kedua sampai minggu ketiga kita ada mengenai consumer and food professionals, view on food hazards. I will cover basic food safety, and then we discuss about natural, synthetic, toxins, allergens. And that one I require you to read these 3 papers or these three article. Saya dah bagi dia punya link tu kan. You just click, dia akan terus bawa you kepada online. Okay, if you cannot download from Google Scholar ke apa ke, please remember that you ada nombor metrik dan you adalah student UiTM, you boleh download daripada UiTM library. Okay, gunakan you punya metric number dengan IC, log in, cari yang online articles or online journals. Bila you tekan tu, you cari, bila you bagi yang DOI ni, dia akan terus bawa kat platform dia dan you boleh download for free. Okay, kalau tak tahu tanya, sebab saya tahu I'm dealing with student first semester dalam masters. So maybe you tak familiar dengan penggunaan library online. So kalau tak tahu macam mana nak buat, then kita will do it together dalam kelas. Kalau tidak, saya tak nak memandang ringan lah yang kepintaran awak tu. Saya rasa awak lebih pintar daripada tu, you boleh cari sendiri. Okay. So okay, and then we will cover method of analysis. I think method of analysis ni is just like I'll share with you what are the machines or the equipments or the tools that is available when we wanted to discuss or we wanted to bukan discuss, we wanted to measure the quality of food. So saya akan cover yang itu, and then we'll talk about some other testing methods, maybe sensory evaluation of food. Dan saya punya nota semua ada macam tu. Kadang student kalau kita tak beritahu, dia macam rasa kita dah cover ke tidak, but kita dah cover on the method of analysis because I'm sure kalau I think apart from Farah maybe because Farah belajar mengenai food tech and bioprocess, so I think she is familiar with more equipments available to analyze the quality of food. As for our part, as for our food service students, I think we are somewhat familiar with sensory evaluation, you know, using people to measure the quality of food. Saya rasa lah, saya tak tahu kalau dekat mana tu, dekat Lungun nak buat macam mana, but in our place we have that. We have our lab, we have colorimeter to measure the color of our food. We have, of course, we have our sensory lab. We have texture analyzer. So kita akan discuss on that, bagaimana mesin-mesin ini berguna dan sebagainya. So you can also baca yang saya bagi ni lah, studies on effects. If you have any questions, feel free to ask in class or to text, dan kita boleh discuss dalam discussion, dalam group discussion. Kan kita akan, saya kata ada 3 hingga 5 discussion online dalam platform online. So for that kita akan boleh ada soalan dan discuss lah. Dan tak semestinya discussion tu saya adalah punca jawapan. If any of you baca mana-mana you would like to share with your classmates, so feel free to answer each other question, and jangan harapkan saya sebagai orang yang paling pandai dalam kelas tu, kerana to me I think bila dah masters, PhD ni, saya tak rasa saya bukan punca ilmu ataupun orang yang menyampaikan ilmu, tapi orang yang menunjukkan kepada anda semua bagaimana untuk menimba ilmu, di mana ilmu boleh diperolehi, bagaimana to make sense
of the knowledge or of the input that you have covered in class. So that is how, that is kalau kat overseas they call it instructor. I instruct you to learn this, you baca ini. So untuk tu you, untuk part-part yang ini tajuk tertentu you baca, macam tu. It's not like macam you tunggu apa yang saya nak keluar daripada mulut saya. Sebab pada saya proses pembelajaran tu boleh berlaku. Sekarang ni pun proses pembelajaran boleh berlaku. Kalau awak tak datang kursus pun awak boleh Google lah, awak boleh apa ke kan. Contohnya lah. Tetapi you sekarang ni nak make sense of everything that you know, and maybe bila you datang kelas ni you tahu ada perkara yang you tak tahu. So when you know what you don't know, then you will learn how to find the information. So this is where this class is all about. Saya akan beritahu you di mana yang you boleh cari information dan sebagainya. Okay, if you see I have this test one online. So yes, I have test one online. Saya akan bagi soalan dan you akan hantar kembali pada masa yang ditetapkan. Okay. Week 5. Biasanya week 5 lah, tetapi untuk kita ni saya rasa mungkin sebelum raya ke kita buat satu test ke, contohnya lah. Okay, test 1, okay. And then kita akan cover total quality management, the concept sahaja. And pada waktu ini, saya tak nak, itulah bila sampai masa nanti kita akan discuss mengenai TQM dan sebagainya. But I wanted to let you know that this is where you have to submit your term paper first draft. Okay, so I think last week I've mentioned about that term paper. So this week, and I mentioned last week about, you know, doing this one you will do it with your friends. Okay, so you akan bersama kawan, sama ada berdua. Saya syorkan berdua atau paling ramai pun bertiga. Tak boleh lebih daripada itu. So you do a term, dipanggil desk research lah. Desk research, meaning that you cari artikel-artikel yang terkini pertaining to the topic of your choice. Kalau you nak buat mengenai halal, okay, apa yang mengenai halal, isu yang dalam halal ni. It's a concept paper, maksudnya you just nak tahu, you know, apa isu, apa problem dalam industri halal contohnya. Ataupun kalau you nak buat mengenai kualiti makanan, so apa mengenai kualiti makanan yang isu terkini. Dan tapi bila kita kata kualiti makanan, it can be what? Kualiti makanan dari sudut polisi ke, kualiti makanan dari sudut pekerja yang menyediakan makanan atau apa. So you sendiri boleh coinkan tajuk you dari minggu ni. Minggu ni you cari partner dan you come up with the top title untuk submit pada saya at least by next week. So dalam masa seminggu ni cari apa agaknya yang you nak boleh buat kan paper tu. You cari artikel-artikel yang related dengan tajuk yang you nak buat. Kerana bila saya kata term paper first draft ni, maksudnya saya nak tahu dalam you punya term paper tu apa yang you akan tulis. Selalunya student dia akan tunjuk pada saya, mula-mula dia akan tunjuk tajuk dan subtitle, apa yang subtitle bukan subtitle, title and subtopic. A subtopic about apa yang dia akan tulis, dia akan cover dalam dia punya concept paper. So daripada situ saya akan syorkan, oh kalau macam ni baik you ada lagi input tentang ini, dan dia akan cari lagi maklumat tu dan dia akan bagi saya the first draft. Your term paper tu bagi first draft dulu. Kenapa first draft? Okay. Are you still with me, you all ni? Yes. Okay. Yes, Doctor. Sebelum cakap seorang. Okay. So okay, in your term paper, the first draft, kenapa saya kata ada first draft? Okay. Saya percaya if you, okay, my background, okay, sebelum tu saya just nak saya memang bercakap memang lompat-lompat. Kadang bila dengar mak cakap, rasa mak selalu cakap lompat-lompat, sekejap topik ni, lompat-lompat. Tapi kadang nak explain tentang satu-satu perkara, kadang saya terpaksa explain. Okay.
I believe in when we do your term paper, I believe in learning is a process. Okay, I tak suka macam okay awak buat term paper, pilihlah tajuk apa awak nak buat, nanti hujung semester awak pun hantar pada saya dan saya pun macam surprise kan. So saya tak nak surprise yang macam tu because I don't really like surprises, especially surprise daripada student kepada saya. Jadi to me, I would like to get involved in the process of learning. So when I said term paper first draft, meaning that I expect you to have like a draft, you dah buat satu kali, okay, you dah siapkan lah by minggu ke-6 ke-7 you dah siapkan. By next week you dah ada dah tajuk besar, you dah ada dah sub topik, saya nak cover mengenai ini, you angan-angan you apa you nak cover tu dalam apa yang you nak buat dalam term paper. So by week 6 or week 7 you give me the first draft, saya baca dan saya akan bagi komen, saya akan beritahu mana yang you kena tambah, apa yang silap dalam maybe referencing, apa yang silap dari segi cara penulisan dan sebagainya, supaya saya boleh pulangkan pada you dan you buat yang cantik, yang lebih baik dan you hantar pada saya towards the end of the semester. Tapi towards the end pun saya bagi awak dalam minggu ke-10 atau minggu ke-11 macam tu, minggu ke-12. Paling lambat minggu ke-12. Tak boleh lambat lagi daripada tu. Then baru saya akan buat grading. Maksudnya masa you hantar yang first draft tu, it is not graded. No, it's just a learning process. Sebab saya tak percaya yang okay, student buat term paper 20%. Hujung semester nanti awak hantar pada saya dan saya bagi grade. Betul tak awak punya term paper? So saya rasa macam kadang-kadang student proses pun tak pernah buat, tentang term paper pun tak pernah buat kan. Saya tak nak you surprisekan saya. So first draft you bagi dulu. Let's say minggu ke-7, lepas minggu ke-7 nanti awak carilah tarikh. Siapa ketua kelas tadi? My Sarah ya. So My Sarah nanti pilihkan tarikh ke, My Sarah discuss dengan you all ke, tapi saya tahu My Sarah beritahu saya bila you all akan hantar. Dan bila nak hantar tu My Sarah yang ingatkan semua orang dan My Sarah ingatkan saya please. Sebab saya pun kadang student ni kadang dia pun nak trick kita tahu, kita pun dia ingat ke tidak, kita pun tak ingat, dia pun tak hantar. Lepas tu tiba-tiba surprise hujung semester. So as I said, I don't like surprises. So nanti markah awak pun saya pun bolehlah surprisekan awak. Surprise, saya bagi markah kat awak kan. So tak nak. So you give me that first draft, saya komen dan saya pulangkan. Sometimes it takes me like 1 or 2 weeks, sebab tu saya minta by minggu ke-7 saya dah dapat, saya akan pulangkan pada awak mungkin minggu ke-10 ke kan, minggu ke-9 ke-10. Then you akan do your corrections and return balik pada saya minggu ke-12 atau macam itulah, paling lambat lah minggu ke-12, something like that. Okay, if the paper bukan if, should the paper, no, should pun sama dengan if. I hope the paper is good because it can be a potential publication for you, because I have student yang lepas saya betulkan, lepas tu lepas saya bagi grading and then dia dah habis dan dia pun dia bekerja dalam bidang pendidikan, so dia rasa apa yang dia buat tu macam ada value, so he published that paper and that is what and then of course nama saya dia tak turunkan lah, dia sebab nama saya yang suruh dia buat paper tu dan saya yang betulkan 2 kali, so dia tak hilangkan nama saya. So it was one of the most cited paper for me. Paper saya yang banyak-banyak tu itu adalah paper yang paling popular lah, cited. Kalau you tengok issues in halal management ke something lagi, tapi issues, tajuknya tu lah issues. It is a term paper daripada student saya masa dia first sem. Macam ni lah term paper yang ni lah. So if the paper is good enough, you cover a lot of things, you betul-betul cari input yang terkini, why does it matters, you know, apa yang you tengah buat tu, it can turn into something beneficial for you as well. So be serious about it.
some student they do the concept paper and then dia pakat dengan kawan dia siapa yang akan ambil itu sebagai potential literature for your research paper later. Kan you all pun ada research paper kan, you akan ada buat research. So literature daripada term paper tu dia jadikan sebagai literature untuk dia punya research. Okay, okay, that's the term paper. Right, okay. Kemudian tajuk-tajuk yang lain seperti biasa, okay. Then kita akan cover statistical methods of quality control. Maybe this one Farah Waida will share with us maybe apa yang dia dah cover dalam bioprocess, maybe kan. So sekarang ni dia kena carilah nota-nota dia. Okay, saja je lah nak bagi dia. Alright, okay. And then we have HACCP, okay. Okay. Your HACCP will be, saya akan, I think hari ni atau esok saya akan releasekan arahan for HACCP. Untuk HACCP you akan buat like a system control, HACCP based system control for a make-believe company or for a make-believe product of your own. Okay, saya tak nak cakap banyak sebab hari ni saya banyak sangat saya bagi awak information, saya takut overloaded. So hari ni saya hanya akan release dia punya arahan untuk macam mana you nak buat you punya HACCP project. Minggu depan you datang dengan soalan kalau you rasa you ada soalan macam mana ya nak buat, macam mana nak start, okay, itu you akan tanya soalan minggu depan. Saya hanya release dia punya tu, so you ada something that you nak banyak nak proses ni. Tadi nak proses term paper, nak proses apa benda yang you kena buat kan. So minggu ni hari ni saya nak saya concentrate pada term paper and then saya releasekan pasal HACCP by tomorrow and then you next week you tanya saya kalau macam mana nak buat yang HACCP tu. Of course HACCP dia punya due HACCP project is after kita cover HACCP dalam kelas. Okay, seperti mana tadi saya cakap, I still believe learning is a process. So before you can complete your punya HACCP project, I will cover HACCP dalam kelas. Apa yang kena ada, apa yang kena ada, apa yang kena ada. Alright? Is that clear? Okay, Doktor. Alright, okay. And then of course ini Malaysian Food Regulation sometimes kita akan selitkan dalam topik-topik kita yang lain. So dia selalunya tak adalah macam satu minggu tu kita menghadap Malaysian Food Regulation sahaja, kerana as we move along during the quality systems we will touch or we will discuss apa yang ada dalam Malaysia Food Regulation, Food Law and Regulations 1983 dan sebagainya, apa yang ada. So kita akan selit-selit. So dia tak adalah macam satu tajuk tu yang kita akan cover satu minggu. Kita akan selitkan dengan yang lain-lain. Okay, so during your week 13, we will have your presentation on HACCP, 13 and 14 lah selalunya because kita ada presentation HACCP U dan kita ada presentation term paper. Okay, so you ada dua presentation. What we did for my last semester, sebelum tu saya student buat presentation dalam kelas dan kita kadang drop lah, line drop lah, lepas tu kawan seorang lagi tak dapat masuk lah, dia tak dapat line lah, dia on the way lah, macam tu. So what we did was when it comes to presentation, you akan pre-record your presentation. Okay, you pre-record, so masa kelas macam ni you akan mainkan you punya recording of you punya presentation, macam mana you nak consolidate ke dengan kawan-kawan. So kita akan tengok dalam kelas bersama-sama you punya presentation and we will have Q&A. Q&A bukan pre-record lah, maksudnya lepas tengok tu, okay, kalau kawan awak ada soalan dan saya pun ada soalan, kita discuss mengenai apa yang you dah buat. So that is the learning process. Alright, okay. So be ready lah. Saya rasa yang part itu you all semua pandai dengan pasal-pasal buat video semua kan. Semua dah pandai dah buat video, boleh masuk lagu lah, masuk video lah dalam dia punya video. So tak ada masalah. Saya rasa itu saya selalu tak payah ajar sebab itu saya lagi belajar daripada you all macam mana you all buat benda-benda yang macam tu. So okay, teaching methodology. Okay, this is your 70% online assessment.
You ada midterm, you ada class discussion. Okay, class discussion yang saya kata itulah yang I learn. Dulu kita panggil I learn, sekarang di You Future. Weekly selected topic. Okay. Kemudian you ada HACCP project which is 20% submit online. Your term paper 20% submit online. Oral presentation, okay, this is a concurrent online session. Untuk yang ni lah, oral presentation ni adalah yang daripada maybe HACCP ataupun daripada term paper. Okay, rubric semua nanti saya akan share later. Saya tak nak too much information hari ni. Nanti kan student bila sampai waktu ni, bila saya katakan saya dah discuss, dia kata mana satu? Gitu, sebab dia banyak sangat information yang masuk. Okay, so and then you have your final exam which is 30% online for 3 hours. Maksudnya saya release soalan tu pada jam 9 pagi, by pukul 12, mungkin saya bagi 12-5 minit. So 12-5 minit you dah kena pulangkan kepada saya you punya kertas jawapan. Right? Okay, so that's about all that we will cover in our food quality. Okay, so do you have any question? Saya stop presentation. Stop presenting. Doktor, untuk format term paper tu nanti doktor akan bagi kita ke? Ya, ya betul. Saya akan bagi format. Untuk minggu ni, selepas kelas ni you discuss you nak buat dengan siapa, you nak buat tajuk apa, you pandai-pandai lah pakat sendiri dengan kawan-kawan nak buat dengan siapa. And then by minggu depan at least you dah ada dah satu tajuk yang maybe kita boleh discuss, dan daripada tajuk tu kita boleh, oh I think you patut cover yang ini ya. Kita kan discuss lah apa yang benda-benda yang boleh you tuliskan dalam you punya tajuk tu, macam tu. Jadi at least minggu ni kita selesaikan, I mean pada saya sampai minggu depan you dah somewhat know what you are going to do for your term paper. Saya tak syorkan you all buat ramai-ramai, 4 memang tidak lah. 3 pun dah macam ramai juga, tapi kalau you boleh buat 2, that would be better. Okay, sebab you all pun berapa ni? 9 Kita ada 9, so kalau 3 boleh ke? Boleh lah kalau you boleh work together, 3. Saya sebenarnya tak ada hal. Sebab kalau boleh saya pun tak nak baca banyak-banyak. Baca banyak-banyak lepas tu kan. Kalau baca banyak-banyak macam seronok je, okey cakap. Tapi bila tu alamak. So okay, 3, but make sure that pandai-pandai lah you cari kumpulan sendiri, sebab saya tak suka nak jodoh-jodohkan ahli kumpulan. You cari kumpulan you sendiri, you work it out sendiri, sebab itu bila Sekiranya HACCP dengan term paper ni dua-dua pun buat berkumpulan. Kumpulan yang sama ke, kumpulan lain ke, terpulang you. Selalunya student dia akan pilih yang sama sebab bila dia duduk berjumpa tu dia boleh kerja discuss benda yang sama lah terus kan dengan kumpulan yang sama. Selalunya macam tu. Tak dengar. Siapa Sarah? Sarah, awak cakap macam dalam air. Saya dapat sikit. Ke kita kena tutup suara? Ni kita tutupkan suara orang. Ini HACCP dengan term paper dua-dua projek, bukan individual. HACCP dengan term paper, dua-dua pun apa? Apa soalannya? Apa soalannya? Betty cakap tadi? Dengar tak? Betty Dengar apa tak? cakap tadi? Saya minta internet dekat. Ini tengah lah. Soalan saya, HACCP dengan Apa term soalan paper awak? ni. Saya. HACCP dengan term paper dua-dua group projek ke? Ya. Ya. Saya tak berapa rajin nak baca banyak-banyak. Suara saya lambat lah doktor. Saya dah cakap tapi sampai kat doktor lambat. Ya, lagging. Ya, betul. Kena buat dalam kumpulan. Dua-dua pun dalam kumpulan. Gitu. Dua-dua pun. Dulu saya pernah buat lah individu, tapi Taib lah. taib lah.
Sebab kalau buat individu banyak, lepas tu saya bila saya correctkan, saya betulkan, saya baca kan, saya bagi komen. Nanti bila dapat tu kadang ada student yang tak dapat, ada student dapat apa yang saya maksudkan kan. Jadi bila dia buat bertiga, bila seorang tak faham, yang lain mungkin faham komen saya ke apa yang saya cakapkan tu, so dia boleh learn together dalam kumpulan tu. Sebab pada saya bukan sebab output tu, saya bukan just nak tengok output tu, bila keluar saya nak menilai kan, saya nak menilai. So saya hanya nak tengok proses pembelajaran tu telah berlaku atau tidak. Jadi pada saya bukan hanya you keluar je, oh untuk pemakahan saya dah selesai dah ada assignment. Tak, saya nak the process of learning. How you learn to do it, how you learn to do the term paper. Dan kalau boleh, kalau you pick up dengan baik dan benda tu bermutu, benda tu boleh dipublish, ada potential for publication, dan alhamdulillah you untung, saya pun untung kan proses tu. Tapi kalau benda tu perlu brush up banyak, dan saya akan hanya bagi markah dan settle lah untuk kelas ni, maksudnya kan, maksudnya. Lepas tu ada pula tu saya kata ada student dia gunakan itu sebagai cara untuk dia bersedia untuk dia punya research method. So sebab itu bila dia ramai-ramai kadang-kadang tak bagus juga, sebab nanti siapa yang nak ambil tu untuk jadikan research method dia. Sebab research you kena buat sendiri. Research bukan berkumpulan. Jadi nanti bila you dah buat ni sama-sama, lepas tu bila research, aku nak gunalah topik ni, aku nak gunalah literature ni untuk aku punya research method, dan yang kawan yang lain tu macam rasa apalah kan. So pada saya yang term paper tu you buat betul-betul dan kita publishkan. So nanti bila term paper you dah tahu the process of doing that term paper will prepare you for your literature review for your thesis nanti. Macam mana nak tulis, macam mana nak cite, macam mana nak guna, nak cari problem ataupun nak cari gap analysis, itu semua proses tu berlaku masa you buat term paper. That is the learning process that I want you to be able to do lah, macam tu. It's not just for the sake of assessment. Baik. Doktor, saya nak tanya, kalau yang untuk tajuk ni kan, kita perlu macam berdasarkan course content ke boleh bebas Tak perlu course content, you boleh bebas. Cuma saya rasa sebab saya confident dengan kursus ni sebab is food quality assurance and control. So anything under food service, anything under food, any issues, in fact kalau you kata kebersihan pekerja pun under food quality kan. Jadi saya punya kursus ni pun cukup besar untuk apa saja dalam food tu. Kalau you cerita pasal service quality, then saya mungkin kata janganlah buatlah tentang food quality kan. Janganlah buat tentang hotel ke, janganlah buat tentang tourism ke kan. Buat tentang makanan sendiri. Halal ke, TQM ke, I don't know, pengurusan macam-macam lah, restoran, orang yang menyediakan makanan di pasar malam, apa-apa can be apa-apa. Saya tak nak jumutkan fikiran awak kepada tu. Maybe kalau awak tengok pada kita punya course content, memang course content saya rasa menyeluruh kan. I mean it covers wide area dalam food quality. It covers method, it covers the quality system itself, it covers basic food hygiene, it covers Malaysia food regulation. So anything, apa-apa saja. So saya tak nak kata awak kena buat something on katakan food business saja. Tak. Kalau food business pun kalau nak relatekan ni bagaimana consumer suka membeli produk-produk dekat situ berdasarkan apa, marketing dia ke, tapi at least mestilah ada elemen food quality, macam itulah maksudnya. Saya tak nak tu you datang dulu dengan you punya topik yang you nak buat, dan kita tengok whether macam mana kita nak fitkan kepada food quality. Kalau memang jauh sangat, then saya boleh kata boleh tak kita masukkan dalam tu kan, macam itulah. Right. So ada soalan lagi?
Tak ada? Okay. Kalau tak ada, I think kita bersurai dulu. Saya tak kawal apa-apa lagi kan? Kita bersurai dulu. Nanti saya akan post untuk minggu ni apa yang you kena maybe discusskan. Sebab itu adalah perkara yang saya nak tu. Lagipun student saya ada seorang tak ada MC, operation. So kita akan buat untuk minggu ni just santai-santai. Saya akan bagi satu soalan untuk you all fikirkan dan bagi jawapan, apa pandangan. Itu saja. Kita tak akan buat dalam kelas ni tapi kita akan buat dalam platform discussion you future ataupun dalam Google Classroom. Saya akan announce lah. Yeah? Right? Okay, if there's nothing else, all the best. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Selamat berpuasa. Selamat menyambut Selamat berpuasa, Doktor. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, thank you Doktor.